Oras madihita salu nakadamang do dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus tapasadaro do pikrata dinalaho tumangyon hata ni Tuhan dia pala partikyanon martangya kita. Debata Jehovah, debata parholong roha na sumurug. Totong do pehami Tuhan madok mulia te tuho. Disaluhu na padunganion na pinatupam tuhami ganuk marsada-sada. Las dibagasan ti ke Tuhan na mangido hami tuho. Asaho manatotong madungani hami, manuturi hami, dinalaho tumangin hatam. Paluasatamo Tuhan patugun haporsion nami, dinalah madalani akarya nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuho. Amin. Huriani Tuhan na hinolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Hatani debata na saur tuhita dia pala partikyanon. Dienek mai sian buku panuriang Daniel bedu tolu. Mamuka mai sian ayat 10 tolu. Masoh mai sahat tu ayat 10 walu. Asa tajaha odo hatani Tuhan. Dungi piri-pirio jala muruk si tutuma si Nebukadnesar madokon ikon buanon si Sadrak. Si Mesak do si Abednego tujuluna. Jadi tarbuam mana tulu halaki tujulu ni rajai. Dungi nina si Nebukadnesar ma madok nasida. Atehe tongodo ale Sadrak Mesak do Abednego. Dam olo hamu memilih tu di bataku. Jaladam olo hamu marsobat tu gana-ganaan sere nang hupajongjongi. Ope molo olo hamu nuaing. Disi dibegi hamu suara ni sarune. Tulilla hasapi arbab sordam. Godang do sadok ragam-ragam ni parhinaloan. Marsinggang jalam marsobat tu gana-gana ni nang hupaului. Alai molo so olo hamu marsoba. Ikon tokinai hamu tipal honoton tuliang pamuruan na marnala-nala. Dungi idaw ma manang debata dia na tupaluan hamu sian tangakku. Jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak do si Abednego mandok turajai. Ale Nebukadnesar. Dang pola alusan nami ho. Anggota ringo tu na didokmi. Mololomoro ha ni debata nami na huloi hami sai paluan na do hami sian liang pamuruan na marnala-nalai do sian tangamu ali raja nami alai nang solomoro hana ikko boto ommu do ali raja nami na soolo hami mamili tu akka debatamu manang marsobat tu gana-ganan sere naung pinajongjong mi ido yang gusahana. Dihita saluk nakadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Sada ulaun naikot ulau noton ni saluk na halak jolma na porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Sasitong na marbarita nauli. Dung porsia hita tu Tuhan Yesus Kristus. Ikon tariesonot tado hapor tai marhite-hite na marbarita nauli hita na pabotohon tu ganuk jolma naung disesa Jesus Kristus do dosa ni salu na jolma marhite-hite hamamatena dihau pinorsila marhite-hite na hehe ibana jala di bagasan barita nauli ikototong do hajong jokonota holan Jesus Kristus do Tuhan jala si palua. Alem mulu tarajumi amanginang di tonga-tonga ni parngunota di tonga-tonga ni ha Kristenota sahotik do jolma naono marbarita nauli
isarana gudang dua kapamikirion ulaun marbarita nauli ima ulau di padita ulau ni situa ulau ni penginjil ulau dia panggelis ulau di diakonia bibel pro nomor 8 ulau dia ke nomor tohonan ido jojo pamikirio dihita halak karisten ujungna barita nauli naung tajaloi dang tarsar tugudak kala holang karisten isa diri ma nama jalo barita nauli ale buasa manginang dang tapatu pa ulau ni alana gudang dope pamikiriota dang adong akapartikyata laho marbarita nauli hobar tu panuruon ni Tuhan Yesus Kristus. Amanginang sa sitong na ulam marbarita nauli dang marhiti-hiti ak kajamita sabi. Alay buido marhiti-hiti ak ka bangalaho di tonga-tonga na kaparangoluan. Dita salu na kadamang no dayna. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Sa daulan marbarita naulido na pinatuduhon ni si Sadrak, si Mesak do si Abednego. Dunggabe hatuban na sida di Babel na ginonggoman ni Raja Nebukadnesar takasdo di pangido Raja Nebukadnesar sudenang jolma namian na ginonggoman ni ibana ikom mangulaon akapatik na pinasa ni raja nasaisi na mangalao si patik ni raja berarti naung radedo ibana pamateo naung radedo ibana uhumon naung radedo imana ripasonoto siya tonga-tonga di portibio. Alana adono pamikirio di hati hai. Patik ni rajai ido hatani debata. Dalam tanda kutip raja do ima debata. Dihorong ni halak Babel. Amanginang di pajongjong Raja Nebukadnesar ma sada patung sa siri. Di bahit imana mapatik na. Ikosudejol ma marsobak. Mamuji jala pasangapon patung siri na pinajongjong ni raja. Di baritahon ni, di patiko ni, tu salu na jol matampa terkecuali. Jala sudinang na ginonggoman ni Raja Nebukadnesar patupahon ni. Dungti totuhon ari nang pinahok ni Raja Nebukadnesar. Dumakuling aka uning-uningan. Dumakuling aka sarune. Sudinang do jolma na adong di gonggoman ni Raja Nebukadnesar. Marsoba tu patung sere na pinajongjong ni imana. Kecuali si Sadrak, Mesak, do Abednego. Dang olo na sida marsoba tu gana-ganaan. Holang tu debata sabingdo na olo na sida marsoba. Nampe na sida gabi hatuban ni si Nebukadnesar di Babel alai molo partodion na sida tung naso jadi do di perhatuban Nebukadnesar
Tarbarita matu si Nebukadnesar na soolo si Sadrak si Mesak do si Abednego marsoba tarima si bana muruk ibana. Amang inang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpukon tung masa takas di dokon di jodo musena kalakina tulu tujolo ni si Nebukadnesar. Jala dipangido si Nebukadnesar ma asa unang benasida mangalo tu patik na pinasa ni mana. Dileho makesempatan kedua tu halakina tol. Aso nang mate asa unang dipamasuk na sida tu pamuruan na marnala-nala. Patik na pinasahat ni Nebukadnesar di bagasan ima jami taon tu masa takas do di si di bagasan ayat 15. Ope molo-olo hamunuain. Di si di bege hamu suara ni sarune tulilla hasapi arbab. Sordam godang dohot songon ragam ni parhinaluan marsinggang jala marsobat tu gano-ganaan nahu paulii. Baru do imana mamusenang. Alai molo so olo hamu marsoba ikot tokinai hamu tipal honoto tuli yang pamuruan na marnala-nala. Dungi idaw manang debata dia na tukpaluaw kamu siya tangaku. Takas patiki, takas uhum, nasahat tu nasida, molo mangalo patik ni Nebukadnesar. Alay ahama na pinatupa ni si Sadrak si Mesak do si Abednego. Di bagasan situasi na tung masay genting situtu marbarita nauli do nasida. Barita nauli na pinasahat ni nasida di bagasan hatan ni Tuhanon takas situtu do di do nasida mololomoro hani debata nami na holoi kami say paluan na do kami siyan liang pamuruan na marnala-nalai do setangamu ali raja nami. Ahadu barita nauli na pinasak dinasida. Ima debata Jakuba holak ido debata na dioloi nasida. Di situasi natung masa genting di patudo nasida do hasetion natu debata dan olo nasida marsobat tu gana-ganaan nang peresikona hamatean. Memang amanginang molo tauduti ima majaha turpu jamitao ditikina so olo nasida marsobat tu gana-ganaan ni disapakko si Nebukadnesar do nasida tu api na marnala-nala. Bahkan pola sudinang na manapakkon si Sadrak Mesak do si Abednego tu api na marnala-nala mate. Ala ni mohok ni api. Alai dipatari dahu debatado hasona dipalua do nasida didogani. Nanggo obuk di nasida bedang terbakar. Holang imata lina mangikat nasida do terbakar. Oma waso ni dibata na totong madonghani. Aka naposona sampi. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo tabereng hasetiaw do tuguni haporsiaw ni si Sadrak Mesak do si Abednego. Sadhapor siyaw na patut tatiru, na patut tahajong jokot. Marbarita nauli, na pinatuduan di si Sadrak si Mesak do si Abednego. Siyan hatan itu hatta dia pala partikeno di patupan nasida. Siyan nasaroha di nasida. Na totong nasida satia tu debata
Nasotong nasida dangolo marsobat tu gana-gana nang pe hamatean nunga di jolo di nasida. Nana kita pe amangina ing kosongon ido. Didongani debatado ima si Sadrak Mesak do si Abednego. Alani hasetio di nasida tu debata. Nah kita pe amanginang dipangido turpu jami taum matuhita ganuk marsada-sada asa totong ta patari daun hasetio tatu debata mangoloi debata dang marsobat wa kagana-ganaan patari dahom toguni haporsiaon salah satu cara maka jongjok ko debata di tonga-tonga kaparngoluon sarobang doon do nadido ima Tuhan Yesus Kristus nasa isen na maila maka jongjok ko nao au pi maila maka jongjok ko ibana dedo panyama si Sadrak Mesak do si Abednego dang maila nasida na kita pe kusongon ima mangina nah jongjok ko ma Kristus si di tonga-tonga nya kaparngolota di tonga-tonga nya kahapogosota di tonga-tonga nya kasih taunota mungkin bernit ragam si tauno nataai ragam ngasusan nata bolos ale ikusatia do kita tu debata unang gabe tabahan si tauno ni hasusaani akahapogosoni dalat tamanadik ko debata bahkan molotumpe hamate nang diadopata ikototong do hita satia mangoloi Kristus di tonga-tonga nya kaparngoluon na maruwaso do debata paluaho kita sianak kahasusaan na taadupi mono olo hita satia amangina ido ne doko di bagas terpukon di patudo debata wasona di paluan nasida na paduan amanginang ne nolonga di bagas tuata Yesus Kristus di tonga-tonga di parngolota si sonario memang ragam do akatawaran na adong dia do patta na ditawar ho ni maportibio asa ta persuada Kristus adong no alenya kejabatan adong do alenya kaparkarejuan adong do alenya kaparelaleon do kalian asing ragam godaan na amangina jala memang gudang na tergoda gudang do gabi manudal ho debata mapersuada haporsyon na tu Yesus Kristus alay di paing matuhita amanginang ikosongon na dido ima si Sadrak Mesak do si Abednego na di bagasan ayat 10 alay nang solomoro hana ikoboto emudo ali raja nami na soolo hami memilih tuak kadebatamu manang marsobat tu gana-ganan seri nang pinajogjok me. Jadi sekalipun mungkin yang akan kita terima kematian, yang akan kita terima kesusahan, mungkin karena kepercayaan kita kepada Yesus Kristus, sehingga kita dikucilkan, sehingga kita turun jabatan, doa kelana asing. Alai ikototong do hita setia tu Kristus. Dang persuadota Kristus si. Ditiki ni debata marsonang-sonang do hita bahenon ni debata. Amang inang nenlonga di bagas Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi sahali buhado behnot tamar barita nauli. Ima marhite-hite kaparange nadinggan. Parange nadinggan. Parange di bagasan hati goran. Parange di bagasan holong ni Kristus. Ido hataridaan natotok kita marbarita naulit dan marhite-hite kalanggata sabing dan marhite-hite kajamita sabing ale marhite-hite parange nadingka songon ni masalah satu cerita amanginang on kisah nyata di namarguar sahalak lima di Australia don amanginang adong ma sahalak natung masay totong ibana marbarita nauli marhite-hite parange
ima di George Street Guarna. Di sadadalan na adok ima di Australia. Jala namar barita naulion unik. Ibana dang pola ima terkenal. Alegor di ibana Frank Jenner. Di sadatiki adong masahalak parjamita na margoar Dr. Francis Dixon. Di pangido imana masahalak maban ima kesaksian na margoar si Peter. Kesaksian songo dia do ibana basa buat gabi masih Tuhan Kristus. Didok ima si Peter Roma imana sa sitongna pensiunan angkatan laut. Ditikineng mardalan ibana di George Street na adong di Australia. Adong masahalak manopot ibana. Jala dung ditopot ima sahalakon ibana. Dipasah masuku-suku ti mana. Suku-suku na sederhana. Dido ima na manukunom mati ibana. Hira-hira. Molo sonari homate. Tu dia doho. Molo Alkitab madokko didokko na manukunom ma. Frank Jenner na manukunon. Tu surgo tu narokko do. Gina. Pikiri ma. Ale berharap ay ko tu surgo honna. Wala gido suku-suku ni ma Frank Jenner. Lao may ma si Peterom. Dirajumi imana ma. Suku-suku ni. Gabi terjuma imana gabi Kristen. Gabi dolo imana ma Kristus. Marjamita mamusenang ima si Dr. Dixonon di luar na asing muse. Jala gudang mengaku. Ternyata amang inang ulang di si Frank Jenner di dalam George Street na adok ima di Australia selalu secara acak ima na manukutwa kajolma molo mateho tu dia doho Alkitab madokon dua do tunarok ko manang ima tu surgo ale pangi dua ko ikut tu surgo manyakon gudang maka kesaksiani sampai madilului si Dr. Dixon ma ima Frank Jenner pajupang manasida. Jala Frank Jenner dap ke mangarajumi suku-suku di imanay gudang ima gabi maripola tu gudak kala. Ale ternyata dung di patorang si Dr. Dixonon nang gudak ima bertubat terharu ma imana. Amanginang ahana pinatupan ni si Frank Jenner. Ima sada barita nauli natung masa rekod. Dan gudang imana makatai. Dan marjamita imana dilanggatan. Dan marjamita imana tuakana asing. Dan terkenal ibana. Alay marhite-hite sukun nai. Gabe gudang do jol matarjo. Gabe tutusi tutu maka porse Kristus. Oma barita nauli na pinasa marhite-hite kaparange. Nakita pe amanginang. Iko ni mabudu patupota si songoni di tonga-tonga niya kaparngoluta. Totong marhite-hite parangeta, marhite-hite kapabaynata. Iko tapataridahod do, iko ni mataulahod do, asa gudang jol magabi makaporse Kristus si tonga-tonga niya kaparngoluta. So nari amanginang, tarajumi ganuk marsada-sada. Ahamanan yang patupota. Semua bisa kita lakukan. Untuk memberitakan Injil dengan tingkah laku yang baik. Kami secara pribadi dang madokot ikon odo metodina, aleta pangidu ma bisuk na siya debata, asay ba na marparbisuki hita, asa totok kita marbarita na uli, narumikot amanginang, tabuka rohatta, tabuka pikirata, tadok imatu dibata, ali dibata, paluas maau, gabi parhitiammu, la pararaton hatami,
tu salhuna humalyaku. Amin martanya kita. Moliate mau pasa ruanami tu ho di bata nami. Di bagasan tikyo taruli hami marhite hiti hatam. Baritamot Tuhan hatamot Tuhan. Gabi barita nauli mangon gabi gugunami. Asa totok kami marbarita nauli. Tuak kahumalyang nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita akadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.